Алло, дорооболору. Ылан аан заказ. Биир хлеб-та. Бу курдук ыччат агентствотын хонтуоратыгар хара сарсыардаттан төлөпүөн тыаһа оргуйан олорор. Олохтоох кырдьаҕастар ону тэҥэ доруобуйаларын туругунан хааччахтаах дьон волонтер көмөтүгэр наадыйан бу күннэргэ эрийэллэрэ үксээтэ. Аһы-үөлү, эми-тому утары туттар маллары доброволец түмсүү волонтердара дьиэҕэ атыылаһан ылан илдьэн биэрэллэр. Аата бу хойутуу туһаналлара иһин балачча элбээн эрэр. Холобур, бүгүн сарсыардаттан хас үс, икки-үс ыалга хартыылтыһылар. Билигин өссө бу икки ыалга баран иһэбит Заречнай түөлбэтигэр эм уонна туох продукты дьэн иһэбит. Бу доброволец түмсүүнү Бэрдьиэстээн нэһилиэгин ыччат политикатыгар культура уонна спорка агентствота иилээн үлэлэтэр. Күн бүгүн манна араас идэлээх барыта сүүрбэттэн тахса эдэр ыччат кыттыһан, кыһалҕалаахха көмө буоларга өрүү бэлэмнэр. Волонтердар продуктаны тиксэрэллэригэр кырдьаҕаһы кытта контага суох биэриэхтээхтэр. Онон атыыласпыт продукталарын волонтердар бу курдук дьиэ айаҕар аҕалан хааллараллар уонна төлөпүөннээн кырдьаҕаска этэллэр. Коронавирус дьаҥа тарҕаныаҕыттан волонтердар кырдьаҕастарга, инбэлииттэргэ уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ анаан биир бастакыннан харыстанар мааскалары буор босхо тигэн саҕалаабыттара. Маннык эдэр ыччат үтүө бачыымыттан олохтоохтор махталлара үгүс. Оттон сакааспын барытын аҕаллахтара дии. Онон махтанабын үчүгэй баҕайы, оперативнай баҕайы эбиттэр. Аны даҕаны сакаастан турдаҕа дии. Оттон бу коронавирус туран кырдьаҕастары мээнэ аҕаһын уулуссаҕа таххымаҥ диэтилэр диэбиттэрэ оттон эрэппиттэрэ ыраатта. Сэбиргэхтэтэр дьаҥ туран, бу кэмҥэ үгүс дьон олоҕун хаамыыта тосту уларыйда. Ону тэҥэ волонтердар киэннэрэ эмиэ. Ол курдук инники өттүгэр баччаларга дьиэ ис-тас үлэтигэр көмө буолар буоллахтарына, билигин биир үксүн ас, эм, мал атыылаһан ылан илдьии соругун инники күөҥҥэ тутан, нэһилиэнньэ харысхала суох араҥатыгар уустук кэмҥэ дурда-хахха буолаллар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.